Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda. Hem teklif ederim, saygılı dostlar, büün dä bizimnän birliktä olasınız. Meraklı hem önemli bir temamız büün dä açıklanacek studiyamızda. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä kalasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, Gagauziyada yaşamak gün-gündän ilerleer, herbir taraftan, bakmayarak zorluklara, bekim problemalara, insan hep o kadar umutlan eni yıla adımını yaptı, hem umutlan bakarak ileriyä kendi yaşamasını ilerleder. Biz büün umutlar için hem gerçeklenmiş şansora işlär için lafedecez studiyamızda. Büün bizdä bulunêr aksakalların nasaatının öndercisi Vasiliy Romanoviç Arnaut. Vasiliy Romanoviç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Saa ol. Vasiliy Romanoviç, bän isteerim canabinizä en ilkin saa ol sölemää. Siz herzaman bulêrsınız vakıt, bakmayarak bekim problemalara, bekim hava durumuna, angısı bu günnerdä Gagauziyada biraz sertçä sıktı kendisini, herzaman geeri çevirmeersiniz bizi dä gelip annadêrsınız. Biz dä kolayımıza görä göstereriz hem annadêrız Gagauziyanın, Moldovanın yaşayannarına onu, neylän hem nesoy büün yaşêêrlar Gagauziyanın yaşlı insannarı. Yaşlı insannarı dediynän, bekim kimäsä geler bölä sıradan bir programa, ama bu gerçektän önemli bir iş, çünkü bu insannar, angıları için laf gider programalarımızda, onnar nezamansa bizim devletimizi, bizim avtonomiyamızı kurmuşlar, kendi kuvetlerini hem yaşamaklarını vermişlär. Ani büün bu devlettä olsun bölä bir yaşamak, büün bu devlet yaşasın, ilerlesin. Vasiliy Romanoviç, başardık taa bir yılı. Başarılıydı mı? Bekim diildi o kadar başarılı, ne kadar umut edärdik mi? Bunu, elbetki, zaman gösterer, hem çıkışları yaparkan aksakallar nasaatı angı çıkışlarlan başardı 2025-ci yılı? Bu işin dä 2009-cu yılda kuruldu Ассоциация Совет старейшин Гагаузии. Степан Михайлович Топал, президент, Михаил Васильевич Кенелä, Панчев Николай Михайлович kurdular bu asoţiaţiyayı, ani biz büün çalışêrız orada. Biz geldik çalışmaa, şansora bän geldim 10-cu yıldan. Çıktım pensiyada, pensiyadan sora geldim burayı. Da büün dä taa çalışêrım. Ama bu yıl olacek 10 yıl, nicä beni ayırdılar. Önderci olarak. Önderci. İsteerim sölemää, ani 26 küü içindä küüyün, 23 küüdä, var nicä sölemää, ani islää her erdä, neredä bizim руководитель или председатель ассоциации bir erdä primarlarlan, soţrabotiklärlän, deputatlarlan, liderlarlan bulêrlar, annaşêrlar da yardımcı olêrlar bizim insana, neredä bizdä hepsi 35 bin pensioner. Nicä söleyim sizä, bu hepsi на общественных началах. Burada yok para, burada kendi canından, var, o isteer olmaa havezlän yardımcı olsun te o insana, ani büün onnar çok 40-50 yıl çalıştılar kırlarda, küülerdä, her erdä. Ama büün onnar ihtiyar şansora. Kim 70, kim 80 yaşında. Çoyu yalnız yaşêêr, uşakları gittilär, bilersiniz, ani bizdä, diil pak Moldovada, ama başka devletlerdä dä gittilär, başka erlerä, neredä taa kolay yaşamaa, taa çok kabletmää, deyni baksınnar kendilerinä, uşaklarına. Bu işin bizdä te bu, nasıl bän söleerim, ani biz savaşêrız primarlarlan, neçin zerä primarlar da var finansı. Primarlar kendileri çorbacı o küülerdä. Neredä onnarlan bir erdä bu işleri olmaa yardımcı onnara. Da onun için bizim herbir küüdä bu insan var, neredä dokuz, neredä var 13, neredä var 21 kişi. Onnar bilerlär hepsi ihtiyar insannarı, nesoy onnar yaşêêrlar. Kiminnän yaşêêrlar, kim onnarda komuşular, nicä yardım eder onnar soţrabotniklär. Nicä yardım ederlär onnar da, gelerlär poliklinika, avtobuslan çok problema var taa ileri. Ani küülerdän Komrata geler, ili Çadıra gider, ili Vulkaneştä geler. Onun için bizdä, biz ölä savaştık, ani te şindi bu enincä biz yaptık pereregistraţiya, bizdä объединениеydi, büün asoţiaţiya. Da te beşinci yıl şansora biz eni bu statusa görä. Statuslan, dedim, zakon, ili kanon, zakon Respubliki parlamenta, biz onu yaptık enidän dä geçirdik. 5 yılına beni ayırdılar, taa 5 yılına. Bu yıl olacek noyabrda 5 yıl mandatım benim neredä biter dä sora görecez. Onun için söleyim, ani büün küülerdä biz çok yardımcı olêrız. No hepsinä yok nicä yardımcı olalım, yardım edelim. Neçin zerä her yıl biz bakêrız, taa ileri bizä Rossiyada, başka devletlerdä. Biz şindi kaldık Pak Türkiye. 23-üncü yılda, 24-üncü yıl, 25-inci yıl biz her yılın neredä 500 milionadan para getireriz burayı, гуманитарная помощь медицинских изделий, da pay ederiz onnar hepsi küülä, hepsi 26 küüyä. Da savaşêrız, no pek azar. 400 kişiyä biz verdik bıldır. 700 bin lea. Bu naşı. 400 kişi, açan bizdä, bän nicä söledim, bizdä 35 bin kişi. Hepsinä biz yok nicä yardımcı olalım. Onun için bizä çok geler, bir boy küser. Da biz bu yıl şansora konsullan Turţiya Komratta tanıştık, lafettik. Bän yazdım kiyat, yazdım onnara bu zayavkayı na 2 miliona, da yolladı onu Kızılaya. Görecez. Olacek, olmayacek, zerä bıldır da bizä hep öleydi. Ama Kızılay bizä yardımcı olmadı. Da bän buldum orada Kroytor Dmitriy Vasilyeviç, nicä büük elçin, da o buldu orada людей добрых волей, ani zengin insannar, adamnardan, ani oldular kayıl da aldılar da bizä te 700 binä yolladılar. Problema pek çok kiyat tarafından. Rus dilinä, ingiliz dilinä, rumın dilinä. Onun için sora bus lääzım, neredän gitmää, neredän getirmää. Bunnar ölä kolay lafediler, ama bu işlär pek zor oldu. Da bän deerdim, ani şansora eter, ama bän bu yıl buldum İvana İvanovnayı, eks-deputat parlamenta. Adamı onun Ankarada, Türkiyedä, o çok kişilär hepsini biler, onnar pek yardımcı olêr bizä Gagauziyada. Bak, bu yıl, her yıl da onnara da verdim bu zayavkayı, onnar şindi toplêêrlar orada, savaşçıklar, Kızılaydan da savaşçıklar insan bulmaa ölä deyni toplamaa. Bän bilerim, 1 miliona mı, taa az mı, taa çok mu deyni, bir-iki ay içindä kabledelim da verelim bizim insana, kim pek lääzım kimä. Çoyu geler, söleer, no bizä onnar yok. Onun için bän sanêrım, ani bu yardımnar olacek. Bizdä pek islää, pek islää, nicä büün gider işlär. Da benim dä var havezim onnarlan işlemää, neçin, açan bän görerim orada primar, deputat, председатель совета, lider. Açan görerim onnar bir erdä, da onnar yardımcı olêrlar te insannara da, bak, yardım, sesleerlär bizim совет старейшин. Bän kayılım oraya pek çok yardım da edeyim. Zerä orada var annaşmak. Bu soy küülär bizdä diil, var, bän var nicä söleyim, ani bu Beşalma, Kongaz, Dizginjä, Ferapontivka, buradan Kazayak, Tomay, var birkaç küü buradan, Vulkaneşti, Atuleya, Çeşmeköy, yarısından taa çok küülerdän, neredä pek kolay onnarlan te bu işleri çözmää dä yardımcı olmaa bizim ihtär insannara. Vasiliy Romanoviç, sölediniz, ani bizä çok danışêrlar, ama biz, elbetki, yok nicä hepsinä yardımcı olalım. Konkret var mı, ne iş için insan taa çok danışêr Aksakallar Asoţiaţiyasına? Nesoy var, siz bakın, ani 10 yıl geeri bizdä yüzdä 20 инвалидный коляска vardı. Bu bastonnar, başka te bu, ani ihtär insannara, bunnar yoktular. Biz 17-ci yılda kablettik 100-län инвалидный коляска, bir araba büük, bus. Biz kablettik çok işlär. Her yılın Rusiya verdi bizä 10 kolyaska, 30 слуховой аппарат, 30 тонометр, başka, başka işlerdän. Da biz hep yavaş-yavaş verdik. Bizä gelirdi çok bu konsullar, posollar başka devletlerdän, başkana, başkan çaardı beni, tanışırdık, ötää bu yana, naşey bizä lääzım, naşey, bän sölärdim, naşey bizä lääzım. Da hep kim verdi 10, kim verdi 5, kim verdi 50. Ama bitki 2 yıl içindä biz bişey kabletmeeriz. Rusiyadan biz kabletmeeriz, ya orada bilersiniz, ani cenk gider Ukraynaya. Nicä söledim, kaldık Турецкая Республика. Da pek sanêrım, ani bu yıl da olacek yardım onnardan. Ama çok ihtär insan, ani işitmeer. Çok insan var, ani görmeer. Onun için çouna lääzım bu yaşta, deyni baksınnar her gün давление. Korusunnar kendilerini. Kimä lääzım bu bastonnar, muhakkak lääzım. Te bu işlär çok, çok insana lääzım. A primariyalarda neredä var nicä olsun, onnar yok. Bak, poliklinikalar, aptekalarda neredä satılêr, nu, siz bilersiniz, ani onnar paalı, 1000-län ley eder. Neredän alacek o babu, dädu? Açan onnarda büün görersiniz, ani gaz da paalı, yaşamak paalı, imeklär paalı. Onun için biz yardımcıyız, yardımcıyız hem insana, no yardımcıyız primarlara, deyni bir erdä yardım yapalım bu işleri. Vasiliy Romanoviç, sölediniz, ani asoţiaţiya büün на общественных началах, sölediniz, işleer. Ama genä dä bu işlärlän zanaatlanmaa, siz sıraladınız, bir soruşu çekettiynän ilerletmää, dokumentleri birkaç dilä lääzım çevirmää, kaçınmaa, bulmaa transport, kim getirecek, kim ükledecek, kim boşaltacek, er bulmaa, bunnarı soy-soy ayırmaa, insannara sora götürmää, spisokları yapmaa. Bendä bir soruş taa. Siz vakıt buna neredä bulêrsınız bu yaşta? Bulêrız, hem kuvet. Saa ol. Var nicä söleyim, naşey söledim bu işleri, bän bunnarı hepsini yapêrım. Ama bana yardımcı var. Sofya Konstantinovna Petrova, uçitelniţa, çok işledi, o bendä yardımcı. Olga Patutina, Olga Nikolaevna, Gradinarov Dmitriy Petroviç, Kıvırcık Afanasiy Födoroviç, var Çadırda, var Vulkaneştä, te bunnar orada te bu indirmää, erleştirmää, pay etmää, onnar bana yardımcı. A kiyatlarlan burada bana yardımcı pek bu, nicä söledim, Patutina, Sofya Konstantinovna, в основном te bunnarlan yardım eder, yapêrız. Yanınızda var insannar, angıları herzaman sizä yardım vererlär. Ne zaman bän söleyim, bän giderim, alêrım onnarı, ona kendilär geler, durêrız bütün gün, yapêrız. Sora bana yardım eder yardımcı ispolkomdan внешняя связь, потому что diiştirmää onnarı, çevirmää onnarı inglizçä, hepsi becermeer. Ama orada var uşak, o kızlar akıllı, biler bu dili, bilerlär da yardım eder. Hem dä var kompyuter, neredä yapêrlar bana, zerä bän o kiyatlarlan lääzım gideyim Kaula. Kauldan lääzım sora gideyim Kişinöva, Министерство социальной защиты, neredä заверять edeyim, согласовать edeyim. Bu, orada var санэпидстанция, deyni baksınnar, nesoy, naşey geler, da olmasın orada zarar orada. Var çok problema, çok kaçınmak hem problema da var. Vasiliy Romanoviç, sıraladınız birkaç küüyü, angılarını var nicä örnek göstermää. Bän isteerim konkret küülerä geçmää. 2025-ci yılın sonunda geçti büük bir toplantı, angısı geçti Beşalma küüyündä. Bu toplantıda yapıldılar çıkışlar, 11 yılın çıkışları. İsteerim bu iş için biz büün lafedelim. Hem orada pay aldılar, lafediniz, keserim lafınızı, pay aldılar diil sade Beşalma küüyün yaşayannarı, ama orada hepsi küülerdän temsilcilär teklif edildilär. Biz düşündük ölä, prezidium. Ani çünkü bizdä bu yıl seçimnär var. Biz yanvar, fevral yapêrız bu, nicä bitti yıl. Toplêêrız hepsini küülerdä, herbir küüdä. Neredä bu etiştireriz, kendimiz gideriz. Bän giderim, buluşêrım orada, işiderim insanı, ne söleerlär. Da sora yapêrız, toplêêrız hepsini, da yapêrız встреча, buluşêrız Çadırda, Vulkaneştä, Komratta, bizim rukovoditelän filialların, neredä işlär nicä gider, hem neçin gitmeer, naşey lääzım, deyni herdä olsun onnar yardımcı bizim insana. 18-indä dekabrın biz yaptık bunu Beşalmada. Ama bir-iki afta ileri bän gittim, açtım telefon primara, Galina Pavlovna, как председатель старейшин, deputata da geldim orayı. Geldim bir sıra, iki, annaştık da primar söledi ölä, ani biz toplêêrız hepsi pensionerleri, Dom kultura toplayacez. Da ko hepsi işitsin, görsün, bizdä var film, благодаря Kırım Nikolay İvanoviçä, o işleer, çalışêr muzeydä. O çıkarmış 14-üncü yıldan her yılın nicä onnar gezdilär, yardımcı, o işledilär. Bän kayıl oldum, çünkü bu yıl bizdä diil выборный, просто отчётный собраниелär. A gelän, bu yıl, bıldır, a bu yıl şans o 5 yıl tamannanêr olacek. Da o zaman bän düşündüm ölä, ani ya çaarayım bän hepsi küülerdän ikişär, üçär kişi, deyni onnara herkerä bän annadayım, neredä taa islää, neredä işlär gider, neredä kötü işlär, bän annatmêêrım onnara, onnar da kendileri dä bilerlär. Ama ko görsünnär, nicä Beşalmada. Da açan annaştık biz bölä, 18-dä biz geldik orayı. Komrattan bir 8-10 kişi, Balçıdan dört-beş kişi, Kongazdan beş-altı kişi, başka küçük küülerdän birär, ikişär kişi topladık hepsi küülär. Beki bir-iki küü bizim gelämedi. Bir erdä adam ölmüş var. Abi, ölä. Açan biz geldik orayı, da bän düşündüm, ani bu Beşalma, nicä düşündüm, bän Beşalmayı bilerim taa Bogdan Semön Görüçtän. Bu bir örnekti diil pak Komratskiy rayonu, a bütün Moldova, nicä küüdä giderdi işlär. Da onun için bän açan gördüm, ani burada da ölä Galina Pavlovna gösterer, gösterer Mihail Vasilyeviç kendilerini, beni, nicä biz 14-üncü yılda şkolada 100-dän kişi toplandı da ayırdık orada, da bu yan dooru. Bän annadım, ani bu bir örnek olêr bizim Gagauziya, bizim küülerdän görsünnär, hem bizim sovet stareyşin, hem dä görecek insan, film GRT gösterirse dä, görecek, nicä Beşalmada bu işlär her yılın gitti, nesoy onnar yardımcı oldular bizim ihtär insannara, pensionerlerä. Söleyecäm, ani bän kendim dä beklämärdim bunu, çünkü bän orada ведущий oldum Dom kulturada, ama bän kendim gördüm orada çok işleri, ani bana eni göründü. Nicä onnar primar, deputat, председатель совета старейшин, küüdä, giderlär küüdä insana, ihtär insana, durêrlar, yardım vererlär onnara. Ama hem naşı çoyuna bän söleyim küülerdä, orada lider Dimitroglu, Komratlı, Nikolay Petroviçin çocuu. Sana söleyecäm, ölä nicä o yardımcı olêr herbir çeketmesi oktyabrın olêr день, Международный день пожилых людей. Nicä o yardımcı olêr 5-6 yıla, beki taa çok, bölä küüdä bän taa işitmedim. O geler dä söleer. A bän kendim, o yok bendä vakıt, gelmeyecäm, ama gideriz столовая, restoran onnarda. Sän söleersin kaç, 80 mi, 100 kişi mi, ne kadar, bän söleyim orada povara hazırlasınnar. Yardım eder bir sofra kurmaa. Bän ödeerim. Siz oturunuz, bakınız. Açan bän söleyim bunnarı çok küüdä, başlı inanmêêrlar, gülümüşlüylä. Çok liderlär istämeerlär seslemää, işitmää bunu. Onnarda kreditlär, onnarda problema, onnarda çok. Несмотря на то, что 5-6 yıl geeri çok insan da aalaşırdı, ani az ödeerlär, var урожай, yok urojay, islää yaamurlu hava ili yok, ili diil. Hep o kadar vererlär onnara pek az kvotaya. Nu, bu bitki vakıtta bän açan gitmää bu Beşalma, bän soruşturdum küülerdä, Çadırunskiy rayonda, Vulkaneşskiy rayonda, şindän sora taa az. Hem dä insan da şindän sora sınaştı, alıştı. Ama yardımcı pek olmêêrlar küülerdä. Beki dä olêrlar, ama göstermeerlär. Bän onun için söleerim, bizim rukovoditellär, angı küüdä liderlär yardım eder, pereçislät te o parayı, siz bana verin yılın bitkisindä otçot, 20-sinädän fevralın, deyin, biz görelim, angı küü nesoy yardımcı olêr. Biz göreriz primariyalar, bizä primariyalar yardımcı bücetnıy paralar. Biz göreriz, var te insan, ani te nicä Türkiyedän. Bu insan, ani biz onnarı bilmeeriz, ama onnar aldılar satın, da yolladılar bizä, te bän söledim, da biz her yıl bunnarı yapêrız. Bunun için bän bu örnää isteerim göstermää hem annatmaa, göstermää taa çok diil annatmaa, hepsi küülerä, deyni görsünnär, ani bu dädular, babular, ani 40 yıl geeri ona gençtilär, da işlärdilär, da tuttular, da yaptılar. Bu küülär ne var büün, sokaklar da, gözäl küü evlär dä var hepsi. Bu onnarın işleri. A büün onnar ihtärladılar. Nicä söledim, uşaklar da yok. Naşey yapmaa? Onun için bizim liderlär lääzım birazçık baksınnar, baksınnar birazçık da bu insan, ani çalıştı, da büün onnar нуждаются. Bulunêrlar nevoyada. Bulunêrlar nevoyada, da. Biz hazırladık fotoları bu toplantıdan. Bän isteerim şindi sölemää bizim yardımcılarımıza koysunnar. Biz dä bakacez da annadacez bu fotolar için, ne gösteriler bu fotolarda. Burada göreriz sţenada. Salon dolu insannan. Hepsi gelmiş oturuşa. Göreriz burada te Komrat kasabasından temsilcilär var. Kongaşçıktan göreriz. Söz götürdünüz, lafettiniz. Göreriz, ani beşalmalılar da çoyu toplanmışlar salona. Olga Nikolaevna Patutina burada. Destekleerlär, bölä günnerdä toplanêr insannar gelmää, bakmaa. Burada baaşış mı verersiniz Galina Pavlovnaya? Da, da, da. Galina Pavlovna, primar orada, da. Galina Pavlovna çok kuvet koyêr bu uurda. Burada da Beşalma küüyün yaşlı insannarı. Primar Vasiliy Romaniçlan. Burada sţenadan söz götürersiniz. Burada genä salondan bir portret. Burada da insannar nesä toplu, sesleerlär. Burada da bir toplu, bir foto, bir toplu foto. Primarı göreriz burada, hem deputatı. Grişa. Burada söz götürerlär. Göreriz, ani sţenadan. Genä bir toplu foto. Burada Beşalma küüyün kollektivi sţenada. Bu deputat Grişa. Deputatın sözü. Burada da bir toplu foto. Kultura evindä. Vasiliy Romaniç, sţenada okuyêrsınız. Gramota. Gramotalar. Burada Galina Pavlovna ödüllener genä. Kollektivi göreriz burada. Kollektiv dä kutlamaa geldi olmalı. Gördük fotoları, Vasiliy Romaniç, salon dolu. Ne kadar insan havezlän geler bölä toplantılara. İsteerim sölemää, çünkü bu yaşta insannara pek yok nereyi gitmää, ama bölä toplantılar, yortular, açan bildirilerlär küüdä, insan savaşêr gelmää. Onnar kim ayakta. Bän isteerim sölemää, ani nicä gagauz dilindä ne mutlu canına, te Beşalmada primar, председатель совета примарии, deputat. Bana sorêrlar, deputat hem primar, onnar kardaş mı? Bän deerim, bän bilmeerim, bilerim, ani onnar bir küülü. No ölä, ani onnar annaşêrlar, bana, bendä taa pek, taa çok var kuvet yardımcı olmaa onnara. Zerä var küü yok nicä gitmää. Primar sorêr, председатель совета gelecek mi? Deerim, gelmeyecek. Ha, bän gelecäm. Bu ne soy yardımcı var nicä olmaa küüdä? Da bän istämeerim sölemää hepsi küülär, hepsi dä insan biler. Ne soy onnarda annaşmak yok. Primarlan deputat. Neçin annaşmamaa da yardımcı olmamaa bu insana? Bän bilerim, burada da var taa ileri problema. No biz savaştık, da gördüm şindi onnar annaşêrlar, gördüm nicä onnar bir erdä yardımcı olêrlar. Bän dä isteerim onnara yardımcı olmaa, zerä onnar bir erdä. Onun için bän var nicä söleyim, ani saa olsun bu çocuklar. Da öteyä dooru da çalışsınnar, yaşasınnar da yardımcı olsun bizim bitär insannara. Vasiliy Romanıç, bän isteerim canabinizä taa bir kerä sölemää saa olasınız. Programamız yaklaşêr kendi sonuna. Adımnadık 2026-cı yıla. Siz bu yılda acaba Gagauziyanın bu yaşlı insannarına ne isteersiniz dilemää? Nicä sölemää. Da bana açêrlar telefon küülerdän dä, bän söleyim, orada var sizdä председатель совета старейшин, söleyin, onnar sizä yardım edecek. Yok, yok, o istämeer durmaa lafa. Bän isteerim sölemää, ani benim telefonum her kerä açık. Da bu yıl şansora bana açtılar telefon, kimä lääzım krovat, kimä lääzım сухой аппарат. Nicä bän söledim, biz kablederseydik, bu insannar, ani bizä обращаться olêr, biz onnara bakacez yardımcı olmaa. Hem dä biz durmayacez, biz savaşacez öteyä dooru da deyni yardımcı olalım. Hep te insannara, ani yalnız bir-birä da çok çalıştılar, çok savaştılar. Da onnar büün ölä zor büün yaşêêrlar. Sanêrım, ani bu yıl, eni yıl, çünkü bizdä eni parlament, da prezident dä diil hep ölä. Şindi saalıksa da olursa seçimnär, olursa eni deputatlar da, sanêrım, ani bir erdä, neredä lääzım olacek, biz kendimiz açacez onnara telefon ili kiyat yazacez, da olacez yardımcı bizim ihtär insannara. Saa olun, Vasiliy Romanıç. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir olarak bulundu Gagauziyanın Aksakalları Asoţiaţiyanın öndercisi Vasiliy Romanoviç Arnaut. Sizä dä, saygılı dostlar, saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.